einföld nútíð eða samsett nútíð 2. Sumarsagnir hafa aðra merkingu þegar við notum þær í samsettri tíð. Think til dæmis. Þegar think merkir að trúa eða hafa skoðun notum við hana ekki í samsettri tíð. I think Mary is Canadian, but I'm not sure. Ekki I am thinking Mary is Canadian. What do you think about my plan? Þegar think merkir að hugsa eða velta fyrir sér, þá getum við nota samsetta tíð. I'm thinking about what happened. I often think about it. Nikki is thinking of giving up a job. Hún að hugsa að hætta í vinninu sinni. He is selfish or he is being selfish. He is being þýðir að hann að hegða sér einhvern hátt. Hann haga sér einhvern veginn núna. I can't understand why he's being so selfish. He isn't usually like this. Being selfish merkir þarna af hverju hann svona sjálfselskur núna. Hann það ekki venjulega. Sem sagt hann núna, á þessu augnabliki hann sjálfselskur. He never thinks about other people. He is very selfish. Ekki he is being selfish. He is very selfish. Hann það oft og venjulega, ekki bara núna. Við getum notað am, is, are, being til að segja hvernig einhver haga sér. Það venjulega ekki hægt í öðrum setningum. It's hot today. Ekki it is being hot. Eða Sarah is very tired. Ekki Sarah is being tired. Með sögnunum see, hear, smell og taste notum við venjulega einfalda nútíð, ekki samsetta tíð. Do you see that man over there? Ekki are you seeing? This room smells. Let's open a window. Við notum oft can með see, hear, smell og taste. Og þá segjum við, I can hear a strange noise. Can you hear it? Við getum nota bæði einfalda eða samsetta tíð til að segja hvernig einhverjum líður eða hvernig einhver lítur út núna. You look well today. Eða, you're looking well today. Bæði rétt. How do you feel now? Eða, how are you feeling now? Nema, og takið eftir, I usually feel tired in the morning. Ekki I'm usually feeling. Það gengur ekki.